Ca rɔ ŋäc kä ko̱r ɛn wal ni ti ko̱r kɛ 1 year. Ci mi ca anniversary diɛn ca lɛl ɛ kɛn kɛ juɔk ɛ pay wä. Kɛ cäŋ kä diɔk ci kɛ tekɛ 1 year ko̱r. This is how cu kɔn tha̱a̱ŋ nath cu kiɛn mani ji̱ Pangak ba anniversary lɛl garɛ Lɔkä. Ka Lɔkä garɛ Köpɛ. Yɛn ni kɔn tekɛ Köpɛ, wä yɛ gaat. Ni di kɔn tekɛ Köpɛ, wä yɛ gaat. Ŋa̱c jɛ la lo̱k jɛn mi ca jiök wä yɛ gaat bia wä wa thil ŋu. Lakin wä yɛ gaat kɛn dɔŋ. Ko̱ri ci yiëë wä run, ko̱ri ci yiëë wä run ni kɔn dɔŋ cia liŋ ko ŋa̱c cia liŋ ni ŋuan wä ci na yiëë wä run. Ma naŋ ya naŋ ni ko̱r. Mani wä jiɛ kumɛ ca juɔ jɔw. Ca juɔ jɔw ɛ White Army kɛnɛ gaat man di jäl kɛ kɛɛl. Ca juɔ jɔw ɛ kɛn. Mɔ ca juɔ jɔw ɛ kɛn nɔn di wa run ci na yiëë wä run ca di ca juɔ jɔw. Ɛn tɛn pɛny kɔ ca juɔ jɔw bär kɔ nyɔr yalikä. Ɛn di kum bär kɔ nyɔr yalikä. Bɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t kɔ cɛ la cɛ rɛ mi la bur kɛ la bɛ bɛ kɔn thok gun la bɛ bɛ gui bɛ bɛ gui yɛn iti tiadi. Ka dɛ dun ti di bɛ rɛ dun kɔ moc kɛ naath. Cɛ ben wä run cɛ ben yiëë kɛ rɔ bɛ bɛ gui yɛn garä ta̱a̱n tɛ garä kɛ ta̱a̱n tɛ mɛykiɛn. Mi a juɔ jɔw ɛ garä tɛ di pany bɛ loc jɔw bɛ rɔ ko̱r yalikä. Ya bɛ bo̱k kɛ nhial. Kɔ liɛŋä yɛ derɛ bo̱k kɛ nhial derɛ Köpɛ derɛ bo̱k. Thank you so much, thank you so much. Lar jɔ liɛ mal mi diet mal mi gɔläŋ. Ya derɛ bo̱k kɛ nhial ni walɛ derɛ Köpɛ derɛ bo̱k kɛ nhial mi wɛ kään wo ca jɛ ma juic kɛ piny. Dɔŋ bikɛ ciör kɛ riey nhial a jiɛc kɛ Makal. Bɛ wä bo̱k yak jiɛc kɛ Jubɛ bɛ wä bo̱k. So yɛn ni di kɔn in tiak kɛ gaat wä yɛ gaat rɛy Köpɛ. Gaat wä kɛ rɛy Köpɛ. Ŋa̱c jɛ wä tiak kɛ plan ni wän kɛ gua̱a̱ bia wä nyuur thin ɔ. Wä yɛ gaat rɛy Köpɛ mi mɔnɛ Köpɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny wä yɛ gaat thin. Okay, ci ram kɛl wee te pa̱ny jɛn ko̱r cɛ rɔ nyɔk rom. Ci ram kɛl nyɔk gɔaa te pa̱ny cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ni ruac nɛmɛ cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r. Ka I believe ram ɔ ŋa̱th jɛ lat ɛmɛ wee gua̱a̱dɛ. Cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Yɛn gaarä ti kɔn ti ŋa̱c jɛ ɣöö ko̱r jɛn ɛ wee ni wala gua̱a̱r ɛŋɔ information ta̱a̱ wee kɛ jɛ ɛn ko̱r. Ca wee cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Wia mi wee gaat. Ini ti kɔn mi te raan kɛ liŋ mi gɔaa kɛ ji̱ Köpɛ kɛ wa mi wee kɛ gaat kɛnɛ dɔŋ kɛ man. Kɛ wa mi wee kɛ kɛ. Kɛ wun ni nɛ ca ŋäc da dɔŋ da na nyɔk kɛ lɛ jɔw. Kɛ ben mi ben yɛ mɛ dɔŋ bɛ ben kɛ nhial kɛ dɔŋ bɛ ben kɛ piny ɛlɔŋ kɛ mɛ ca mi di̱i̱t dɔŋ bɛ gar bɛ kɛ nyɔk lɛ jɔw. Kɛ wee yieth ni ŋuanä kɛnɛ wa kɛnɛ dee kɛnɛ a i̱ wun tɔ nan te thin ɛ wula yieth kɛ kɛ. So dɔŋ bɛ gar dɔŋ bɛ kɛ nyɔk lɛ jɔw. So bi wee kɛ lɛ jɔw. Derɛ ben bɛ derɛ ben da dhɔr bi nyɔk cuɔth kä da dɔŋ na kä da na dial kɛ nyuɔl nyuɔl. Thank you, thank you, Lar Jɔr. Thank you. God bless you, Garma. God bless you, Garma, Lar Jɔr. So bɛ gaat bɛ kɛ nyɔk kɛ ju jɔw. So da gaat kɛ bɛ nyɔk kɛ duɔr yɛn lɛ gaat la wuc jɛ ci lɛ ciɛ ko̱r kɔr ŋa liɛp kɛ jɛ. Ɛmɛn wuc cɛ dɔŋ bɛ na kɛn gaat kɛ mɛn banɛ kulɛ bɛ wuyɛ. We don't want to do that. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛ kɛl nɔnɔ kä nyin kä ti kɔn bä lar kɛ pɛl ti bä kuën yɛ wä ko̱r ja thin kä Köpɛ ɛn te di mɛ. Ni walɛ bi result kɛ bikɛ bä raan ni walɛ bä kɛ bä nyɔk kuën yɛ kɔ ba kɛ jäŋ a kɛn ni walɛ. Result ko̱r walɛ ba kɛ ja̱a̱ kɛn wa kɛ wä ja̱a̱ ni walɛ bä bä nyɔk kuën yɛ ma ti kɔn ni canɛ lost thin ma ti canɛ gɔw thin. Ban tɛr pɛny na ko̱r kuan guic ni na ko̱r kuan kɛn telephone ni kɔn ba ruac ni kɔn piny ban la guel ni ji̱ Köpɛ cɛ cup wä ni kä cɛ wä tɔŋ tɛ tha̱a̱n a ti ni telephone ni kɔn tɛ kä front line kɛ ŋuan ni. Kuan la guic ni wä cɛ wä ni ko̱r kä cɛ pek wä ni kɛ ŋuan ni kä what is going on down there tɛ di mɛ. A jɛn an dee lar yɛn nɔ ɛ kɛl nɔnɔ. Rɛw rɛ mi rɛ diɛn kä Bentiu. Gat rɛ ɣal Mike mi lar yɛ cäŋ dan kɛ diɛn kɛ Friday yɛ wä. Gat rɛ ɣal Mike cɛ full control cɛ kan dhɔr in cɔal ɛ Abiemnɔm. Kɛn rɛy Tuc dhɔr in mi ɛn wä jɛn bɛ wä jum bɛ lɛl whether bi tha̱a̱n a ben kɛ Tuc cɛ plan dɛ cɛ lɛl bi tha̱a̱n a bikɛ ben kɛ duɔp Tuc ɛmɛ. Ba bul ba kä mɔ jum kɛ duɔp kä bi tha̱a̱n kɛn ben kɛ jɛn duɔp Abiemnɔm. So go̱rɛ wä yɛn cuɔr guic ni kui̱ kɛn yɛn gar bulä. Cuɔr guic ni wä nɛ dɔŋ bi däk a päl kɛ duɔp ɛmɛ duɔp Abiemnɔm mɛ kɛ dɔŋ däk a päl duɔp adiɛn. So yɛn gar ɛmɔ jɛn thaban ɛ mujrim. Gar ma ŋäc ɛ jɛn ko̱r ɛ gɔaa gar ma mujrim ɛ gɔaa. So go̱rɛ wä yɛn wujun bɛ te cuŋä. Yɛn ji̱ yɛn gar bulä. Wujun jɛ te cuŋä kɛ wä gar mɔ ca noŋ yɛ mɔ. Män biaŋ a i̱ bä wä jɛn la tiee gaat guam ciaŋ a i̱ bɛ te kɛ wujun bia gaat bia kä jɔ tiee män yɛn gar bulä bä nɔ. Ɛ ŋuanɛ kä la wä rum kɛ jɛ rɛy ruɔk. Cɛ kɛ yɛn ŋuanɛ bulä la wiaa rum kɛ kɛ cäŋ nɛ Abiemnɔm dee kɛ wä tha̱a̱n nɛ thok Abiemnɔm. Ɛ cikɛ dee cop rɛy bulä mi di̱i̱dɛ. So gua wä yɛn ko̱r bia la naŋ a gua nan thiek kɛ gua̱n tɛ̈r ciɛ bi la ben yɛ gua̱n tɛ̈r bia ku liep rɛy duëël kɛ rɛy cieŋ kɛ gaat bɛ gaat kulɛ ben näk kɛn aman. Cuɔrɛ gua̱n tɛ̈r cuɔrɛ jɛ la liep ɛn ja̱ŋ puɔ̱ny nɔmɔ bia la liep bɛ kulɛ bɛ rɛy bia kulɛ bɛ yieth jɛ rɛy gan. Rɛy muɔɔrä bi kulɛ wee kup muɔɔrä nyɔk kɛ wuɔy kä wuɔy dɔŋ kä wuɔy gaat kä jiök gaat ku wuɔy rɔ bi ko̱r cop bɛ cieŋ bɛ waŋ kä bɛ gaat bɛ kɛ nä. Bɛ gaat bɛ kɛ nä. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar yɛn nɔ dee jiɔni yɛ yɛn gar Bentiu wia romɛ kɛ jɛ ɛn Mike kɛn nɛ kɛ tɔ romɛ kɛn romɛ kɛ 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 ni cop rɛy bulä. Kɛ kɛ ni cop rɛy dhɔaar. So kɛ kɛ ni cop kä Mayom romɛ kɛ raar thɔŋ mi cuɔr kɛ jaw bi cop rɛy Mayom. So jɛn message mi la gaat Bentiu ko̱r cɛ ben kɛ yɛn gaat Bentiu, especially gaat bulä ko̱r cɛ ben kɛ cɛ bi pek kä rɔadɛ rɛy mani yɛn mi guɛy jɛ bul cuɔr jɛ guɛy bul kä rɔdiɛn. Ko̱r mɛ cɛ bi pek rɛy bulä kä rɔadɛ. Ko̱r mɛ cɛ bi pek kä Mayom. Ko̱r mɛ wɛɛ rɛy Bentiu kɛɛliw. So a raan ci kui̱ ni wä ko̱r mɛ ko̱r gaat ni bulä kä rɔdiɛn. Especially gaat Bentiu nɛ liɛŋ jɛ kɔ anaŋ jɛ yɛ kɛɛl. Cɛ lo ni wä ko̱r mɛ ko̱r bulä kä rɔdiɛn. Ko̱r mɛ ko̱r Bentiu. Ko̱r mɛ ko̱r Bentiu cian rɛy lɔkä. Cuɔ tuɔɔk kɛn kä pemɛ wä kä yuayɛ. Jɛn yini tɔ ko̱r pacɛ cop ni da pany ko̱r jɛn yini wɛn a kopɛ. Ko̱r tuɔɔk jɛ kɛn ni wɛn a mɛ nɛ kui̱ mɛ thieen kɛ ga wäär jɛn gua tuɔɔk ko̱r thieen kop cop ni kɛ duɔp gan wäär. Tɛn pany ciɛ cua̱th kui̱ mɛ jɛn yin wɛn a wi̱i̱ kiɛɛr ni kä ni rɛy lɔkä. Bia ɣɔ̱ i̱ wä ko̱r a cɛ la pek guäth kɛl ko̱r ɛn ja̱ŋ la go̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. So cuɔrɛ bun nɛnɛ ko̱r ɛmɛ ɛ duŋ gaat Mayom kä rɔ̱diɛn bɛ pek kä bul kä rɔ̱ no. Ɛmäni yɛ lee, ɛmäni yɛn dɔk. Ɛmäni yɛn jagɛy, ɛmäni yɛn nyuɔ̱ŋ cupä kä yɛ. Ɛna ca guic ni ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ bɛ guäth kɛl kä rɔadɛ no. Ɛ bɛ wä pek rɛy bulä kä rɔadɛ no. Ɛ jɛn ɛ kɔŋ ɛ tuɔɔk mëëdan cuɛ tuɔɔk kä Nasir, jɛn in cɛ rɛy ka jiomɔ kɛɛliw, cɛ cuath. La bo̱o̱ jɛ kɛɛliw. Kärɛ bo̱o̱ ni gua̱a̱ kɛl, kärɛ wä bo̱o̱ ni rɛy Nasir mɔ city. Cuɛ rɛy ka jiomɔ kɛɛliw, rɛy ka jiomɔ cuɛ däk kɛɛliw. So mëëdan, cuɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ pek rɛy Nasir mɔ Nasir town. Ŋäc ciɛ läŋ tekɛ raar thi̱n. Cɛ ciɛ läŋ nyɔnɔ kɛ cuɔp. Ɛ kɛ di kuan ni̱n tëë kɔn mëë bɛ ciɛ läŋ cɛ kɛ nääk ma, nääk ma dɔŋ, nääk ma man ma gaat. Jɛn kuan nɛn tɛk kɛ Ulaŋ. Cu Ulaŋ i̱ nyɔm ma thi̱n. So yɛn cuɔ la buɔt ɛ ko̱r jäŋ ɛ pek ɛ guäth kɛl. Jɛn dee cuɔm ni yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Especially yɛn ji̱ Bentiu cia nɛn. Cia nɛn kärɛw yɛn ji̱ Bentiu. Cia nɛn ɛ Pangak mëëdan ko̱r tuɔɔk jɛ kä Mpom. Tuɔɔk jɛ kä Mpom in ko̱r. Dee pen kä Mpom. Cuɛ Pangak Gidim wä bo. Pangak Gidim kamdɛ kɛnɛ Mpom tekɛ 2 days. Jɛ lar yɛ gɔaa ri kɔn dɔ̱ŋ kuɔc rɛy Pangak. Pangak Gidim kɛnɛ Mpom mi ci jiɛn kä pan ni kä Pom Zaraf la Pangak Gidim. Kulo Pangak Gidim tekɛ 2 days. Kɛ diɛl kɛ speedboat. And then mi wi̱i̱ kɛ cio dee ji̱ naŋ ni almost 1 week dee naŋ ni 4 days kɛ 5 days. Bi kul cuk kä Pangak Gidim thɔŋ mi. So it's a long bärɛ a guamɛ nan. Lakin mi ca ŋa̱c kɛ rɔ cuɔ bo̱r Pangak Gidim. So cuɛ Pangak Gidim la kulɛ ji̱ thi̱n kɛ pun wä pälɛ cuɛ wä män Pangak Gidim cuɔ na wä bo̱r män rɛ cieŋ. So the same thing mi cɛ bi tuɔɔk rɛy, mi cɛ tuɔɔk rɛy Gaa-jiɔk bɛ ciem cɛ la̱r yɛ, cɛ tuɔɔk rɛy Pangak cɛ la̱r yɛ. Män mi tuɔɔk rɛy Lɔkä. Ŋäc na rɔ dɔ̱ŋ dee pee raar rɔ mɛ dɔ̱ŋ dee yiëë na cɛ dee cupä kööp bɛ kui̱n te wee kööp bɛ te pany. So mäni yɛ ji̱ Bentiu bia ŋa̱c ni ɣöö yiëë kɛ bul te pany. Bɛ ba yɛ lee bɛ cuɔ̱ŋ ni kä yɛ lee ni thɔŋ mi ni kä nɔth. Ko̱r ɛmɛ ma yɛn ji̱ Bentiu duŋ ciɛ rɛ ma lɔcä. Derɛ ma yɛn diaal. Derɛ ma yɛn ji̱ Bentiu diaal. Cia dee param kɛl. Cia dee pal bul. Ɛn ko̱r ɛmɛ derɛ ma yɛn diaal. Cä ŋuan kɛ bul cɛ rɛ ŋun ko̱r ɛmɛ derɛ ma yɛn diaal yɛn ji̱ Bentiu. Dee ni rɔ dee waya mi mɔ rɔ kuany. Dee waya mi rɔ kuany, dee waya rɔ kuany, derɛ ma thɔŋɔ. Yɛn ji̱ Bentiu mäni kɔn derɛ kal, derɛ ma thɔŋɔ mi. So derɛ ma thɔŋ mi, dee kulɛ wä gɔaa ko̱r kɛ jɛ thɔŋ mi. Dee gaat bul dee kulɛ ben thɔŋ mi, dee gaat ŋuan bul dee kulɛ ben cɔ dee män ŋɛ dɔŋ ni nɔn thɔŋ mi. Dee wä ma thɔŋ mi. Dee thɔŋ wä a biɛm nɔ mi dee wä ma thi̱n. Derɛ wä ma thi̱n kum mi ja̱a̱n. Cäŋ bia la wä rɛth ni Warap, derɛ gɔaa. Lakin kui̱ wä yɛn bia lip tɛ pa bia ŋa̱c ni wä duŋ bul kä rɔ̱diɛn. Bia wä dɔŋ ɛ duŋ bul kä rɔ̱diɛn. Run ni wä thuɔk kä bul, bɛ ben kä yɛn, bɛ ben kä lee. Jiɛn kä bɛ wä kä dɔk, bɛ wä kä jagɛy, bɛ wä kä nyuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ rɛ bi yom kɛɛliw bɛ dä. So before ka inɛ dee raan kä ci nen kä bi ci kɔn tuɔɔk. Gɔaa ni wä ji̱n bi rial kä ko gaat muɔɔr da̱ŋ rɛw wä ti da̱ŋ ti bi du tuɔɔk kä kɛ ci dɔɔk ni ji̱n. That mean bi ŋa̱c ni bi ben kä mɛ bɛ cɛrɛ kɛ nyɛn ni kɔn tuɔɔk gaat marɛ kɔn. Mi kɔn tuɔɔk rɛy ji̱ käny. Cuɛ buɔ̱m ɔ loŋ cuk. Mi kɔn tuɔɔk Mëë kɔn tuɔɔrɛ ji̱ käny kä Nathir cuɛ buɔ̱mä ji̱ käny cuɛ waŋ ji̱ käny mɔ kɛɛliw cɛ buk kɛ nhial. Mëë ci kɔn tuɔɔrɛ Pangak cuɛ tuɔɔk kä Pop ji̱ ni cuɛ buɔ̱mä rɛy cieŋ nuɔɔrɛ cuɛ buɔ̱mä rɛy cieŋ ni kä Pangak gi̱ di̱m. Mëë ci tuɔɔk kä rɛy lɔkä cuɛ tuɔɔk ni rɛy lɔkä ni gua̱a̱ mɛ thiee kɛ mɛ thiee ni kɛ Gawäärɛ. Jɛn in wänɛ wi̱i̱ kiɛɛr adi. So mäni yɛn ji̱ Bentiu wä nɔ mi ciɛ tuɔɔk kɛ Bul bɛ ben kɛ yɛn diaal. So gɔaa ni ɣöö yɛn naŋɛ jɛ ko̱r ɛmɛ kɛ lɔcdun kɛɛliw kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa yɛn ji̱ Bentiu ɛ rialikä. Ko̱r ɛmɛ ca lɛ gɛy gɛy, ca lɛ gɛy gɛy lɔ, ca lɛ gɛy gɛy ba wee ciɛ nyaŋ ŋu ba pal, ciɛ nyaŋ ŋu ba lɛ pal jɛ a i̱ ɣöö ɛ pal jɛ wayam ɛ te pany ko̱r jɛ ni̱n wɛnɛ kä dirɛ. Wɛnɛ kä Köpɛ. So Köpɛ tɛn jɔw ni thɔŋ mi a jɛn wä nɛnɛ la ruɔ lɛl jɛ gɛy gɛy na lɛl jɛ gɛy gɛy la cu pany nath. So ko̱r ɛmɛ cɛ go̱r kɛ gɛy gɛy. Cɛ riɛk bä. Ko̱r la wakä jɛ rɛy ko̱r ɛŋɔa. Cɛ kuɛn dundu. But gɔaa bɛ bia ŋɔa la wä jiɛn thɔŋɔ. Ɛn wä mi thiɛ ŋɔa bia ŋɔa wä jiɛ tenikiɛn bä ŋa̱rä ŋa̱rä mi wia wä kɛ wia luäni kɛ ba yɛ nyɔk luäk kɛn bia ŋɔa wä jiɛ tenikiɛn. Jɛn diɛ lar yɛn ɔ ɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi jiɛn kɛ kua ti nyin ŋuan sometime kua ci la wi̱i̱ kɛ ci la wi̱i̱ kua ko̱r cak lar ni wa ko̱r gurɛ lɛ la wi̱i̱ kua kɛ wä jiɛn nhiam la jiɛ kɛ dunu kɛl jiɛ yɛ bi ŋɔa wä jiɛn nhiam ɔni. So ko̱r gurɛ lɛ cak lar ni ko̱r ɛmɛ ko̱r mi nyieny ni naath kɛ ram mi cɔal i̱ jaŋ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r i̱ thok duël kɛn thok duël cɛ ko̱r mi lar kɛ ba wee ba thilɛ kum bi yɛ muc ŋɔa. Thilɛ a i̱ wä bi yɛ muc ŋɔa a i̱ wä thilɛ kua kum mi diaal thilɛ kua. Lakin ŋɔa ba kɛ wä jiɛn rɛy ko̱r. So jɛ dee cum dee jor yɛn nɛ bä bɛ raar walɛ mi wee te thin ko̱r walɛ. Baŋ lar malumat kɛ nyi wä wek kɛ Bentiu kä baŋ nyɔ lar malumat kɛ wä nan wek kɛ rɛy lɔk. Yɛn nɛ de kɔn tiak kɛ malumat kɛ gɔw cieŋ ti kä America, ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe, ti piny dhɔran kä Kobe, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Sudan. Kä ci tekɛ malum mi gɔaa kɛ wä ko̱r wee di ci ruac kɛ raar rɛy dhɔran kä Kobe thɔŋ mi please gɔri kä ŋä, gɔri ŋä malumat diaal bä kɛ bɛ la naath. Kä bäkɛ bɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä bäkɛ bɛ la nɛ kɔn dia wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛ liŋ kɛn. Ti diaal dan ti la wa kä nyuɔ luɔc. La wa kä translate. Cuɔ la bä la ruac ni ŋä lɔrä mɛ dɔŋ ɛ nyɛ thok dan kä ruadɛ. Cupä ni guath ni mun nan ni la dämɛ. Ɛn ruac ruac ŋä thok nuɔrä kä ruadɛ mɛ cupä guath ti nan. Cuɔ la bä dɛ thok du. A dɔŋ mi ca liŋ ki ruac kɛ thok kawai nä kä ki ruac kɛ thok jalap dɔŋ ca liŋ ni wä liɛŋ ŋä. Nɛ jalap ni jalap ŋa̱c kɛ thok nuɔrä kä liŋ jɛ kɛn. Kä tɛkɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nuɔrä kɛn bänä kɛ America mɛ cuɔ la bä duɔrä ca loc loc kɛ jɛ. So jɛn dee lar yɛn ni jiɔni yɛ yɛn rial rɔkä bä tɛkɛ lɔkä mɛ yɛn gaa lɔkä ti kɔn tɛkɛ Kobe. Please, mi lo rɔdɛ, gorɛ wä yɛn bia na fit kɛ malumat ti gɔ yɛn kɔn tia piny kä bia kɔ jɛ kä malumat ti accurate ti ci tɔ ruac ni ba na la bä mɛr kɛ kɛ. Ɛ cakɔ na juc kä ka na juc ma lar kɛ kɔn ɛ tha̱a̱n nɛn kɔn kɔn ɛ cakɔ na juc ɛ bakɔ na juc ɛ cakɔ gɔw ni ruac ka̱ny ni kɔn ci gɔw la ni ruac mi gɔaa cäŋ cɛ kɔn tiam. Ba lar cɛ kɔn tiam ba na jiɔn nɛn cɛ kɔn tiam ba la nyɔr yala kä ko̱ŋ ko̱r ɣɔn walɛ mi yɛ tiam. Next year dɔŋ banɛ lɛ tiam ɛn jaŋ. So da kɔn tiam ɣɔn walɛ mɛ. But next year den ɛ tiam. As long tan ti lɔ jaŋ kɛ wun nɛ ŋa̱cnɛ jɛ nyi̱i̱nɛ kɛ ŋa̱ lakin mi nyi̱i̱nɛ na kɛ kac. Mi la nɛ kac la nɛ kac la nɛ kac cɛ bi gɔaa kɔn. Ɛ cäŋ mɛnɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn.